Kami po nagalaamon kamugabot sa Pilipino sa kanta morning merit ko laking hindi ni umaga. Ano ka po kanta bi fast forward na pagdara. Good morning tamang tagaliw mga senior citizens mga teachers mga ano nangyari nga sa imo nga laga nga tagaliban tama mo? Garing nga ka nakainom kang bulong mo o nakainom ka nga kang bulong mo dyan na aga. Juna Police sa mga tugas tuyang partner. The Master Electrician. Juna po Alcadio Napolis Junior in situ. Okay, tama yun. Electrical expert. Yan. Electrical expert. Mapabugta ka mo mga solar. Ay, si Junior. Ang kasimbagan ka yan. Solar panel. Mapatakod ka mo. Anapon si Junior. Kung nakunta ko na ako rin, na may 10% ako. Grabe nga ano. Kunta ko rin na ako. Gaman lamang ako ki. Uring kam din akong dilinsangon yan. Tawarang klase pa. Makairakon nga yan si Henry M. Naghanap pala niya ki part-time job. Bueno, sa newsroom, news director Mardela Cruz. Walang kupas. Yan ha. Siring man mga tugang sa Luwas Mega Force Patrol, pinapanginutan po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Kaluwas. Kariba po sa Luwas. Kariba po sa Luwas at Mega Force Patrol. Sa panginot po yan ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Kasabay po dyan mga tugang si Karen Ala, Angel Mustasa. Good morning! Si paring alarmaryo pala, kaya ba dyan? Buda mga tugang si Jomar Bien. Yan, ha? So mga birthday celebrants natin, pwede po ka na magpaabot ng greetings, mga tugang sa satuyang numero na 0966-203-0034, 0969-088-5548. Unyam pala na aldaw, magkakaigwang mga tugang na pigapod na Diocesan Synodal Mission Congress. Yan ha, diyan po ang gigibuhon sa Legazpi City Convention Center. Yehey, diyan po ang gigiribuhon. Mga tugang kaya magantabay lang ta, magirlingan kita taod-todo man, maduman ako ta. Ikaw lamang kitang maitabang sa diocese ngunya na Sabado tagari. Ako nakalingaw na pati ako. Basta gari medyo kwan ako gari medyo ang simbakos Domingo na sana. Dati nagsimbako oral daw Are, pero importante mga tugang, di kita nakalingaw sa mahal na Diyos. Kasi Sunday is our obligation, mga tugang, bilang mga Kristiyano. Yan, di ba? Bueno. Aramon ta mga tugang ang Aramon ta mga tugang ang report ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Hali po dyan sa Luwas. Jimmy, good morning Jim. Yes, Bibi Marinaga sa mga dagdag niya tong bareta dai sa eksena sa Historia kan LMP Aleco Meralco an privatization lihis ini sa mga nagluluwas sa ngunyan na ipa-privatize Aleco sa pagikan Meralco. Tama iyan Jimmy na bareta mong iyan. Dahil mangkiarog pa man kayan. Irurog kay pa man. Wala pa man talaga. Wala man sa hororon. Yes, tama ka dyan. Agree ako dyan sa inyo. Ang LMP, sa pamamayon ni Mayor Caloy Baldo, piga-kumodar sa meeting. Yes. So, Meralco, purposely, maghanap nin option, solusyon. Kung paano makatabang sa parurong serbisyo kan Aleco. Na day baga manigaran, magin mga alkalde, nagtumar parte sa mga LMP sa pagsabing sa mga mayors man ang pigpupukpukan mga konsumidores. Nadain na natutunong ang low voltage, brown out, tapos ma-brown out nin halo yun, ta preventive maintenance. Pero pagbalikan kuryente, kinabanggihan, brown out manggila yun. Tama. Ano yan nangyari kan solusyon? Mga alkalde
Naglaog so namok sang imot ko garing. Latos ang taking salbatana ka na. Okay. So, ining Meralco, nag-aparecer para mag-upreser nin posibleng opsyon. Pero kung habo man kan mga tao, dahil man makursunadahan, tapos so Alico naging matanos man sa serbisyo, di, so be it, susog sa alkalde akan LMP President. Ang problema sa ngunyan, nagluluwas na privatization, samantalang dahil man sa Auroron da ito. Yes, totoo man. Agree man ako dyan, Jim. Ngunyan, an update, ang pigahagad kan Meralco sa mga data sa pag-ibunin da ki-proposal tapi pa submitter ini kan LMP mag-submit nga ka mo ki-proposal o feasibility study kung paano ka mo malaog sa Alico sa paginin pagtabang na mapakaray ang serbisyo. Ang problema durante kan meeting dahil man inasimbagan kan mga representante kan Alico iko-konsulta ini sa Alico Board. Nyan. Yun na nihapot niya to sa Alico Board. Mataw sinda ki data o dae. Yes. Kung dae, still mate, dae man makagibo ki proposal, dae man makasubmitter sa LMP. Siyempre. So iba kayo, very excited man. Iba man sa analysis ninda. So iba nga nang gari, iba analysis na iba pa. Dae pa, mas nga si Gobernador nagtaram na wala pa man kaya. Para man kan privatization na yan. Pero nagaruluwas na. So, istorya na nga privatization na nga kan Meralco kung ano-ano na nagkarelibong na logo di ngunyan so Alico Board iyo ang pigahapot kan LMP kung mataw sinda kan daytang pigahagad kan Meralco o dae iyo ang ilihapot niya to sa Alico Board Chairman ngunyan kung dae magtao o dae man makagibo ki proposal yes kung dahil makagibo ki proposal, therefore, kumbaga sa kwan sa salog, sulat, dahil man makalaog so, Meralco. Yes. Ngunyan, kung dahil makalaog so Meralco, ano ang rason na tapati dahil tawan ki data na matabang man sana. Kung dahil to, kung dahil akomodaron, dahil magtawag ki data, so wala man nin mangyayari. Ayusun man dakan Alico na lugod ang serbisyo. Kung kaya man sana, kung dahil man ka nangangay punintabang kan Meralco, di, magkarayo na ang serbisyo kan Alico. Yes, okay. Yan tabi ang punto de vista kan LMP. Dangan, so pigagad kan LMP sa Alico na development plan, tanganing ang mga local chief executive, Digli Salbay, kung ano man ang pwedeng mga programa na pwedeng ikatabang sa Alico. No rin iyan itatao kan Alico man. Yes. So development plan. No rin yan ipipresentar sa LMP o sa mga mayors. Na dapat pagturuang-tuwangan an Alico kung talagang kaipuan kitabang. Kung Dae. So be it. Pero, pagkarayon ang serbisyo. Halion ang mga low voltage, brown out, tanganing, dahil ki mga ulang-ulang. Tapos sabi nga ni Mayor Yema Anong ko durante kan meriting, na kay po nagayad nga kakompetensya, kung naarog nga ka na dahil man sananin katultuli ang serbisyo. Tasulong Alico, kooperatiba, business nin kuryente. May pagkalugi. So, iwan ang piglalauman kan LMP o mga alkalde di Salbay, ayuson ang serbisyo. Dangan, itong representasyon kan Meralco sa LMP, wala man daado man ki pakaaram ang gobernador kan Albay. Ini persos man kan LMP. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwa. Gari mara ito yun na dating frame mo dyan, tabi dyan.
Gani gusto ko ito, atras mo kinit yun. So gusto, dahil baga so abs ko. Saramayon ka ngaya. Gani gusto ko ito, Jojo, atras mo kinit. So dati mong pagkapindot, gani gusto ko ito eh. Gari, so hiling ko, gari ko ako, gari pugi ako naman Gari, inatras mo yun yun, binalik mo. Gari pugi ako naman yun sa, gusto so ang ndig sa may kwan sa may itaas kang aro-aro. Kaya nga ibang yung description kay ni. Ano uyog-uyogon mo kung aro-aro. Karen Ala nasa linya. Good morning, Karen. Bago sisibot si John Kiburbalyo. Karen, good morning, Karen. Good morning, Karen. Good morning. Good morning. Hello? Mm-hmm. Good morning, VP Henry. Yes. Nasa 15 nangunya ng mga identifikadong animal pooling site, animal order ng maisibog sa mas halangkaw asin ligtas na lugar ang mga livestock animals dahil iyan sa banta at lahar na hali sa mayon. So, ninabigla, ana uran. Sa pinakauring information VP ni Dr. Pancho Melia, ana Provincial Veterinarian Office, pati mga nasa moderate retreats na kanlahar, duminagdag na sa listakan opisinang makapaharayo na mo na si mga livestock digdi sa pakikipagdabangan sa mga local DRRM, pati mga barangay, iyuan na Bunga Basakay, Lidong Santo Domingo, Mabinit, Legazpi, Budyao Daraga, Tuwa Kamalig, Asin Baligang Ligaw. Mantang ang mga nasa high risk, iyuan San Vicente Tabaco, Bungakan Legazpi, Matnog Daraga, Panyadero, Maninila Ginubatan, Mulad Bukad Grande, asin na poblasyon na malilipot. Bali ang mangyayari di Henry, pinagpapaiskusar naman kan opisinaan urgent evacuation sa mga apektado dyan ng mga baka, karabaw, mga manok o ano pa, bilang preemptive ng aksyon na magkasalagbar ini. Bago pa ang tigda na uman na pagrase kan lahar, hiring kan su nakaaging pag-uran, na may makaskaso ng lahar na buminaba dyan sa may barangay Salvasyon, Daraga. Asin ini, ibabaral sa nasa mas puro halangkaw na ground, nganing day ini magkarabot kan debris o mga deposito na pwedeng bumaba hali sa mayon. Yan, ang report. Natay na-identify ng mga barangay na iyan. So iba? So iba, Henry, na-identify na safe man sinda pag may lahar. Ini, nakapamugpak na siguro, aranigay sa may gali, na duro delikado. Aha. Okay. Pag buminaba ang lahar. Sige. Karen, this is the news. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Mga tugang si Angel Mustasa nasa linya. Good morning, Angel. Yes, good morning. Hello. Hello? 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 Hi. Hi, VP. Good morning. Hi, Angel. Good morning, Angel. Good morning, VP. Good morning. Good morning. Good morning. Ulit-ulit. Ulit-ulit. Good morning sa iya. Asin sa iya man. Buda sa iya pa. Pigi good morning ako pagkaaga sa on. Ede ko lang pigingaranan eh. Basta ako wala akong aram dyan. Pigi text ko pangani. Okay? Nagnigar ka tulos. Aday kang harap ha. Oo, madamay. Bad, madamay kita sa Rapunggan. Abong madamay. Okay, sige. Nagkasimbaga na VP Henry ang Philippine Force Authority o PMO Bicol duman VP Henry sa kahaputan na manungod sa paniningil nin terminal fee as in iba pang issue sa pantanan kan Federal Albay. Ini VP Henry nga kasimbaga ini and ipig-post man sa sindang official Facebook page na iyon VP Henry ang tugon ni Sir Aquiles Galindez ang tagapagtaram kan PMO Bicol na posible ngayon duman nga i-post ang kasimbaga na ini pero naghahagad sa VP Henry ni na mga questions
subject for approval ni VP Henry para duman sa pigahagad naman na live interview. Pero di VP Henry sa indang kasimbagan, sabi digdi, katakod niya sa naglakop na video sa social media manungod sa aligadong paniningil ng Terminal 3 as in iba pang issue sa pantalan ka na Pidaran Port. May mga bagay na gustong linawon ang Philippine Ports Authority sa ibahan na VP Henry ang mga minasunod. Ang kabus ng mga pagbabayada na kan PPA na pigakolekta sa nada VP sa laog kan mga pantalan. Ang PPA anday nagsisingil din anuman na bayad sa luwas ka na port premises o gustong sabihin itong hali sa mga vehikulong nakapila sa mga pampublikong sinampo kung sa ina may duwa VP Henry na lehitimong terminal fees na ipigpapataw ang PPA. And at kani VP Henry ang tiga-apod na passenger terminal fee na nagkakantidad ng 30 pesos as in pipisingil sa NVP Henry duman sa mga pasaherong naggagamit kan pasilidad as in serbisyong nakalaog duman sa passenger terminal building mientras na ang mga senior citizen, person with disability, mga estudyante at in uniform personnel ang pwedeng maka-avail ng exemption sa pagbayad ka na sabi nga passenger terminal fee. Ang panduwa naman VP Henry na pigbabayadan iyo ang roll-on, roll-off terminal fee na ipigpapataw ini duman sa mga rural vehicles na naglaog sa pantalan para isakay ang sa mga barkoan sa inda mga para sa transportasyon. Igalig VP Henry ng apat na kategorya ng vehikulo kung sa 65 pesos ang bayad sa mga nasa type 1 o itong nasa motorsiklo, may tricycle o scooter. Kung halimbawa naman VP Henry, ang daramo, car, minivan, SUV, mga owner type jeep, sina PUJ, na day mababa o day malangkaw VP Henry sa 16 ang pasahero, ang babayadan mo nasa 129 pesos. Para naman duman VP Henry sa mga light delivery truck, pick-up truck as in PUJ na sobra sa 16 sa mga pasahero, ang babayadan VP Henry iyo ang 258 pesos. Mientras na 500 sa 16 pesos naman itong sa mga darakulang mga truck, mga passenger tourist bus, mga tractor as in iba pa VP Henry. Bilang suporta naman VP Henry pag abot duman sa agrikultura, Henry ni napigpapautob na diskwento duman sa mga produktong agricultural na kargamento. Mantang duman VP Henry sa mga naglalakop na video, particular nga ni VP Henry sa pigpost sa social media. Pigtutugutan VP Henry na magtinir ang mga vehikulo sa loob kan pantalan, alaga dahil sa limitadong espasyo dahil sa nadanyo sana na parte ka na pasilidad ka na kalihis na bagyo, kay puhan VP Henry na limitaran ang bilang kan mga naglaog na sa na vehikulo asin ipautob ang mga operational measures para masiguro man ang kaligtasan asin marahay na paglaro ka na mga vehikulos asin pasahero sa laog kan pantalan. Katapod naman VP Henry kan pahayag na daisin natin ito paggamit kan mga pasilidad kan passenger terminal building, liglinaw kan PPA o PPMO na bukas sa indang terminal building asin ang mga pasilidad na pwedeng gamitin araw kan comfort room, charging station, asin iba pang amenities and pwedeng gamitin VP Henry kan mga pasahero. Ayun. Ikawan Okay. ng VP Henry kan PMO Bicol na bukas ang indang opisina sa paghuron asin dialogo sa mga mga ahensya kan gobyerno, mga gumagamit sa mga pantalan asin mga kliyente tanganing matukar VP Henry ang mga isyong may koneksyon sa operasyon asin serbisyo kan mga pantalan digdi sa Bicol Region. So, niyo paano ito ma-resolvera na sa mga pasahero bago habang dahil pa nag-aabot sa barko, nasa luwas kan terminal? Iyan VP Henry, and isusabay ka duman sa question tang isusumiter ko kay Sir Aquiles Galindez para sa interview. Buda, paano man so ano ito? Para kan araw ka ni hapot pa, ninaaram ka nung pwedeng ihapot sa inda. Ay, sorry. Buda, ano ini so CR, ma-CR pa sa mga pasahero sa luwas. Di pwedeng CR sa loob kan terminal. Yes. Garo araw good ka yan. Inhale. Di sige. Ba, yun na surata na sa nang hapot naan. Yun na yan. Kaya VP Henry, kung nakamonitor si Kuya JB, sabi digdit sa last part ka na press release ka na PMO,
bukas ngayon kami sa pakikipagdialogo sa mga ahensya kan gobyerno as in LGU na may concern sa siring kaining sitwasyon dyan sa Pantalan, DP Henry. Okay. So, Okay. yan, DP Henry, and kasimbagan, kan Philippine Ports Authority o PMO Bicol, manungod dyan sa concern sa Pidoran Port, kan mga nakalihis na aldaw manungod man sa paggamit kan pasilidad, at the same time, pagbabayad din terminal fee sa ibong kan, dahil sinapigwa pala og duman sa compound o premises kan Pidoran Port dyan sa Pidoran Albay. Inzo Mostaza, hato sa tuwi akan PYZ Enterprises. Inzo Mostaza in DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. O, yun na ito. 5:35 sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Sali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, DP. Good morning sa mga kabayan ng Sunyan. PNP, nakalatag na ang Comprehensive Security Plan para sa zona ni Presidente Bongbong Marcos. Sobre 300 na bagong marino naggraduar kaswapon. Pantang proteksyon asin kaligtasan ka mga Pinoy seafarer, siniguro ni Presidente Bongbong Marcos. DFA nagsumbitan ng diplomatic protest versus China. Katakot kan video na biglalagawan ang Pinoy mga ukay. Ang ano pa rin? Mga senador, kinondinar ang racist AI content ng China Daily. Ano pa rin? Ano nga ito? Ano laman ka ito parang AI? Kuwalinda, video? Anong laman tabi? Biglalagawan ng Pinoy na mga ukay. O di mag-ibo man sinda ki video content na buta nila ki good morning brother. Ang sabi ba ni Defense Secretary Gilbert Chidoro, iko-ordinary niya ang AI-generated social media post kan China, may tinaraman sa paglagawan sa mga Pilipino bilang ukay. Pero ang kabuuan kan China dahil na dapat pagpatulan. Kore, iyo baga. Iyo pagpara ko anong pa yan. Para intindihin nila, ignore na lang yan. Ignore na lang yan, di ba? Ignore, ano din problema, di ba? Para stress kita ka, di ba? Okay, mga ahensya kang gobyerno. Sagod na sa nangon niya na Hulyo ang plazo para may sumitir ang requirements sa performance-based bonus. PNP, itinahayag na mas ligtas ang Pilipinas ngunyan kumpara ka ito. Mantang sinabi na nagbaba ng 20.6% ang mga krimen matapos na ipatob ang safer cities. Talaga? Okay. Okay, kaso kontra Senador Joel Villanueva, si Senador Chis Escudero, dagos pa manggiraray, sigun sa ombudsman. Psychological violence sa pagitan sa social media. Tinatawan ni sa langkaw na padusa kang Korte Suprema. May kunyana, may jurisprudence na para sa mga pagpaparapopost ng panraot sa Facebook. Iguana ha? Okay. Okay. Ang padusa, takod 14 taon na pagkakapriso. Yan. Duman sa lalaki na nagpost nin maraot asin pagpatakot sa iyang dating girlfriend. Okay. Approve na ang pala batas na? Na, kundi bako batas. Ayon. Atol ang Korte Suprema ini nalagiging parte na ikanloob dalan. Ayon, jurisprudence ano? Roger. Paano man kung halimbawa kita man ang tinirada? Magreklamo ka. Diba ako magreklamo? Magreklamo ka. Paano man kung kita man ng mga timing nangyari yun nagreklamo sa babae. So meaning, pwede ka nang padusahan kaan kung nagpaparapropose ka kontra sa babayi. Di ba? Ex mo, o ago mo, o sisay man na babayi, tama pa de?
Oh, bako lang babae. Basta panratak kami. Rinatakan mo. Ika nga garing episipis. Gararo kaan pa din. Rimati yan. Kakasuhan ka. Lalo kung tigapon na psychological violence. Iyan. Yan. Tama. Manta. Ngunyan kayang panahon. Grabe naman kayan mga kwan. Mga... Nakabilog na kanamas Diba? na. Oo. Buda. Di ba pati? Masigwi akong madali. Baka igwa ngunyan kan so, ano nga na ito? Anti-voyeurism. Di ba? Law? Oh, ito, so, nag-post ka, Oo. kan picture o video, ng sarong individual na dahil Nakaisi? mo pinaisi. Oo. O kung bako man, kung saan mo kinuha Anti-voyeurism. kung saan mong kinuha na picture na iyan, kung saan na mga lugar, pinost mo, may problema ka naman. Di ba? Ayo. Basta, ang importante, bago ka mag-post, magpaisi ka. Iyan. Nga iposta ka nga ya, boss. Tanailinta ka nga naman niya sa resort. Kaya ba mo nga si Kwan? Sige na, ipost mo na. Okay. Photo nga ning so, viral baga na video kan sarong enforcer kang MMDA. Iyan. Si Gabriel Go. Yeah. Naginakop so itong maestro na dahil in helmet. Yan. Tapos Pinost? pinost niya, mag-naka-blurred. Ayun, nasa intonsi siya ng pigi-imbestigaran O, ka. mga araw ka na bagay. Ingatan man talaga. Ingatan. Okay? Okay, so yung BP. Dahil ako makaram kong manungod sa presyo. Sa Lunes na pa rin. Dahil na mga... Yan sa business news mo. Gano'n na yun. Sa Lunes na. May stress lang ako kaan mo dyan. Doon sa business news mo, dinitali ko. Pira. Basta, lang ko kan sa sinabi ko kasud mga aga. Bo na ako pa rin. Naglangkaw ka. Pangyari sa Hey, mata. kaya mga headlines yun ang pagkaga to dyan kong PYS Enterprises. Sanapos sa namin sa Mrs. Raul and Marisa Calio. Yan sa Oro Site, Ligaston City, basta radyo, itiways niyan. 24/7, konektado ko mo sa inman sa mundo. Sa mga naghanap ng metal detector, para sa safety sa mga kakihan, atin sa indong mga establishmento, sila man ang walkthrough na safety device, iko dyan sa PYS Enterprises. From News Bay, sinipos si Mardila. Good morning! Good morning, Palibang. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Padingal, day ka maghiro padingal ha. Day ka maghiro padingal. Aram ko ikang tawo ka. Matyaga ka man na maghalat ha. Day ka maghiro dyan. Aramon ta mo na ang pag-asa sa kamugtakan kang panahon. At saka Jimmy. Day po maghiro. Karong doa. Pagkatapos lang kaining apod ko sa pag-asa. Ngunyan tabingal daw. Ha? Aramon taan. Although lemon ngunyan kimaraot na panahon. Pero mas maray na updated kita. Mga tugang sa presenteng sitwasyon kampanon. Ma'am Ruth, good morning. Yes, good morning, Sir Henry. Good morning, Ma'am Ruth. On there ka po sa tuyang programa. Go ahead po sa forecast. Yes, marahay na pagkaaga po sa DCGP asin sa mga pinapagtangod. Ini po ang update ka nga panahon tangon yan na aldaw July 18, 2026. Southwest monsoon o hangin habagat pa rin po ang nakakaapekto sa western section kang northern Luzon. Interest nga na aldaw buong probinsya po generally fair weather. Partly cloudy to cloudy na minsan may pulupulong pag-uran o pagkikilat pagdagulgol. Dulot lamang po ini kang mga localized thunderstorm. Maluya sagod sa moderatong duros hali sa timog sulong pa ng mairan na may banayad hanggang sa katamtamang pagkukul kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tadigdi sa probinsya kang Albay naglalaro sa 25, sagod 34 degrees Celsius. Nagsirang ang aldaw kaso bagong alas 5:25 ning aga, masul na po at siya na alas 6:16 ning hapon. Philippine Standard Time 5:45 na po ning aga. Hindi ko surut pakala kang pag-asa Ligaspi, marahay na pagkaaga po. Maray ngunyan, day po kita manamaraot ng paramang gabantayan, maski sa luwasa di. So far po, Sir Henry, man po. Opo, Fair okay. weather po kita. Very good. Salamat, Ma'am Ruth. Ingat po.
Salamat. Apo, thank you so much mga tugang Ruth Pakala sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Nasa linya ang report. Hali po dyan sa luwas. Habang nag-report si Padingal, kaunong ko doon ng ibos. Maibos pa ako digdi. Ikaw yun, maibos ka pa dyan yun. Kamo sa more Ako maibos pa ako digdi. kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Gapa kong ibos digdi. Masira mo nun si ibos na ano yan, na daradara ni Professor Jasmine kaso hapon digdi sa DCGB. Paring Al, good morning Paring Al. Thank you so much, Pade. Good morning. Security and safety. Pinisiguro mo niyan kan PNP. Kaya aktibo ang mga checkpoint ninda Bicol-wide. Experience ninyo niyan kan mga motorista. Digdi sa area kan part kan Sorsogon. Asin digdi sa southern part man kan Legazpi. Inot ng dineklara kan Philippine Army na insurgency free na ang Legazpi City. Alagad ang PNP dahil pa man giraray nagitiwala dahil may mga sightings pa sa ibang lugar lalo sa 3rd District, Canalbay, na posibleng anuman na oras maglipat ng location. Posibleng part kan Legazpi asin Sorsogon ang mga sightings kan o mga sightings diyan sa 3rd District base sa sindang intelligence work. Kaya aktibo pa ngunyan ang sindang pag-monitor ang lado kan PNP padago sa sindang bigibong checkpoint anytime sa mga estratehikong lugar siring kasuhapon digdi sa area kan Taysan. Ano beto? Seguridad asin safety man padagos kan mga motorista Daba ko kompleto sa papeles, asin gamit sa pagbiyahe siring kan helmet sa mga nakamotor, asin iba pang mga bihikulo. Parte naman ini kan pigibong accomplishment ninda sa order kan PNP Higher Command. Yes. Iyan pa din ang informasyon digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat Paring Al sa report. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Thank you, thank you. Mientras tanto, nasa linyaman po, binabalik mga tugang si Chief Jimmy na salita. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning Jim. Jimmy. Jimmy. Yes, Jimmy. Hello? Convincing kami Jim. Ipapatol po na sana kan barangay Doña Mercedes Ginobatan ang 10 milyones pesos na proyektong solar water system na dahil man napakinabangan kan mga residentes sa ibong kan gulpi ng remedyong ginibo kan DPWH 3rd District. Oo. Ang mga remedyo gabos palpak sigon kay Kapitan Reynoy Dauraa. Pati nga na kita, ginibutan naman ang gabos na bagay. Kung ang problema, dumana sa pagkagibo pagkatrabaho. Sa tubo. Di pwede yung pasantigwar mo na, Jimmy. Tabaka man ang gadmay ko dyan, may maraot, may nakamili. Ulit-ulit ng pigtrabaho, tapos pag pinabulos ng tubig sa tubo, Minakupsit. nagkakasirinsilyo. Di, ano daw yan, ano? Di sina pwede magkuaki. Anong kuang ka dyan? Plumber, ano, Junior? Di sina Ginibo pwede- na. Sa bagay, Ginibo na. talagang mga pinaka-expert na plumber? Ginibo na. Di talaga, no? Dahil may mga nagsurusaralida na nin trabahador. Oo. Pagkatapos, kaso hapon naman, iyo, sinurog po na naman sa tubo. Oo. Korupsita na naman sa tubig. Ano daw yan, ano? Ang tubig dahil nagugobiernohan, Bipi. Baka duman, Jimmy, ang problema sa puon. Duman sa source baka sa pagpump kan tubig. Bako dapat igoy yang ki-control sa pumping kan tubig na kaya sa pressure. Pressure ang tubig, may pressure nga nito. Nagkakawaragas ang tubo. De kaya nga, pero nga paluyahon subulos pasiring duman sa tubo. Ginibo na gabos. Napagalaman ako kan Jimmy. Yun, 10 milyones ang kantida. Dahil man napakinabangan. Ngunyan, maray padaka ni sabi ni Kapitan Reynold Dauraa, isakat na sa nasyonal. Pagururunan lamang lado man. Sa tiwangwang.
Iyon na nga, nangalas man ako ka. Ang alas baga. Di lamang ki-expert ka sa tuya sa Bicol o sa Albay na yun makaresolver kung paano pag-analisar Igwa ka na, yan. kinuha na sa pinaka-eksperto. Di talaga nakukuha. Sininda naman nga, isend ko sa'yo sa messenger mo ang resulta ka. Garo, Jimmy, nagkarilibog naman ako kaya na. Di lang Anong mga yaw? dalan iyan na. Yaw na digyan ka, boss, nangangalasan sa area ko. Niling mo na iyan na. Ilingon mo ha. Ano yan na source na Jimmy Tabi? Tangke o open niya? Tangke siya? Ano, naling mo sa source? Ipasa ko nga ni Semo, sige ka na mag-analisar. Pati. Pagkara, pasa ko baga sa imo kada development, digdi. Baski nga na kagari pagal ka na. Tipo na gadig di plato. Tapos ng kandila. Santig mo rin Ayun na. mo. Ayun na, hiling nga. Ako na ha. Saan ba tanang pangyari sa... Ang tubig digdi, dahil nagugobyernohan. Bala ka na, analyze daw yan. Kung ano nang gusto sabihin kaan. Kasi nagpunan ni Jimmy. Magusuko na no? Dahil managabant kang tubig. Sayang kan tubig ha. Grabe ang pressure. Okay, kan ipasubili mo sa Consumobil tapos kumuha na dyan si Boy dyan sa pinakamaurag na para sa Tigwar sa Ligaspi. Sa dumanon tayo na Oo. Magusuko nun pati. interview tan kuan dumaan kung si say nagkakapot na invisible Grabe na naman tawo. kung nakukuha. Ako baka duman sa main source, dapat makontrol ang bulos kan tubig. Pag kinontrol mo, dahil na mabulos. Kaya nga ni gustong pabuloson kan mga tao tanganing bumulos pa sharing sa sainda. Salamahe. Tapos ko kontrolon mo, dahil na mabulos. Salamahing pangyari sa Maabaka. Ano ba yan? Di man ako ano sa gabos na eksperto dahil nababa. Yun Ang tubig. Grabe naman yan. Aputunta naman ka ni sa DPWH ta, ang nasigurasyon ng DPWH within this week ngayon kan sa pagpasyerta duman. Ulit, baralik, balik. Ako din ko naman sina Jimmy Mabasol, di ba? Dahil naman nagagana sa inadala nindang sa engineering. Oh, buda, sino ka mag plumbing yan, di ba? Plumbing yan eh. Buda gari dapat good, may kay mas tataosin na sa tuya, di ba? Yun. Oo. May mga engineers na. No, buda, ata na. Paano daw? Yan sa bata. Baski ako, nagkarilibong na ako Baka may nagdadagog lamang ko yan na. Nagkarola aloy-aloyin ko ng pagkukover. Ngunyan ko sa nangalas na ang tubig dahil minadalagan sa tubo. Pero pag duminalagan, nabringkan tubo. Gero Jimmy, gididikitan matitesting so sa tuyang ubeto sa programa na magtabang sa solusyon sa problema. So kwanta, public journalist. Dahil manig pero, na epekto. Nagibutan naman ang gabos, Ginibutan na. Pati nga si Kapitan, ginibo naman ang gabos. Siya maura, sorry sa term, siya daw matibay ka iyan na sumusog kung paano makakontrol ang pressure. Pressure yan eh. Paano makontrol ang pressure ka iyan? Tapos, magkusa na sa pressure. Bad nga yan, may sukat ng iba, parte kan tubo, salidahanin na bakal na tubo, o santigwaron na ang water source. Jimmy, di pwede nga gamiton metal na tubo? Dahil ko kan makasimbag. Sindahan makasimbag kan. Kaya papasyaran ko naman sa Lourdes o DPWH ka eh. Seleksyon daw tuman sira engine eh. O kung tatao. Kung bakitaw ko na sa number sa imo? Maray pa, sa Lourdes, remind ba ako, tapos na ba't di ka magparapagal pag duman? Tul na, kung kamal sang gasolina, ako tul na. question ko, ba't di pwedeng metal na tubo? Gamitan mo kimital, pumutok pa ka na, dimanas naman. O niya may budget? Yung budget binakal na ning tubo? Magdagdagan kay kuha budget. Gigo, alata ka unang kuda mo na kiibos. Gigutom lamang ako. Gigutom ako. Agay. Dahil pakita na maaw. Grabe problema tango niya dahil sa tubo. Gigutom lamang ako. Kaunang kumunang ibos. Kaya baga, masulugo ng tubig. Pero ang tubig, dahil nagadalagan sa tubo, nagaruluwas. Ata, nangani baya. Mabuyo man lumusot sa mga tubo, tarangkasan ng tubo. Ako kaya, ang hiling ko dyan, kung paano makontrol ang pressure. Kasi siyempre, dapat may pressure iyan na dumalagan yan. Pero there must be a controlling point para sa pressure kan tubig. Kung bakit sumunod talaga, maputok yan.
At mahong kita muna akong ibos, Jimmy. Pamadyat Marayong pamadyatan pa naman yun, kasapon ni Neo. sabi ko kay Kapitan, anan pigisip nilong remedyo ka. So sabi ni Mr. Mara, kanyang ibos naman si Ramon niya, so ibos mo. An sabi ni Kapitan, dahil man nga ning sungog-sungog na sa mga nagatrabaho kung ano ni babara ni Kapitan. Dahil may naman nga isip ko na nun mangyayari ka na eh. Plano ko mingi ka ni sakat na duman sa national lugod, dumana pagururunan sa Baka Senado kaya mo. yan Tulfo. Magkakurwa lamang, magkabaralan si lamang sub impeachment. Si buwan lamang ka ng isi sa tubig. Sabi kang nadangon ko, Yudimon. Ayun, di mo gadig. Alat. Kaya di ba ka may question nun eh. Hello? Hello? Yes, sir. Morning. Po. Hindi ko masabutan kung siya nag-graduate engineering niya sa DPW. At ang ginibo na nga ni Sir Angabos para supresyon din na to control. Minaputok ang tubo. Dahil man nagaputok. Ay, nagputok na. Minakupsit, di ba? Lupod kami. Oo. Ang solusyon ka, every 20, 30, or 50 meters, dapat may release valve. Release valve? Na tangke. Sa pag napanunan pressure kan tangke, maula, dapat i-ano ninyo sa irrigation. Para bawasan. Di ba nga po cancer, PSI, di ba? PSI yan eh. Ang pressure, di ba? Tama yun? Oo. Isipon mo, sir. Oo. Kung ang tubig na nasa tubo, kuliktaon mo, sobra siguro ang 40 metro kwadrado. Yun na nga ni Sir. 20 to 40 cubic meter. Mhm. Sini sa alaba kan ari sa intake box. Pasiring naman sa pawaksusan na sa intended na delivery point. Oo. Kaya, Oo. ang solusyon ka, every 20, 30, or 50 meters, may release valve. Oo. Na ang solusyon, tangke na hadid-hadid sa main tank. Na kung saan, pag nag-itaas na so tubig sa tangke, maulaan mo. Okay. Sige sir, pag nakahuron ko ha, so taga DPWH, sige po, i-suggest ko po yan, pigsurat ko po. Sabihin mo, ang step 1, release. Release valve. Release tank. Release valve o tank. Oo. Mag-act na release valve. Valve, okay. Iguana, ginerebo na yan, BP. Okay. Kaya ginerebo na yan. Si Kapitan, inapot ko, ano niya ko sa imong personal na assessment and solusyon. Ang solusyon data, BP, kupling. Iyo po sir. Salamaton po sir ha. Salamaton, okay. Opo. Na si Richard Chua. Iyo po ha. Basta nata i-discuss ko sa enda ha. Iyo, okay. Thank you sir. Opo, okay. BP. Thank you. Kung baga giniribo na yan, kung baga giniribo na Jim, ang kay puan, at ano sabi kan hydrologist and trader, lock closets ang kay po handa. Need nga ya hydrologist and trader, lock closets. O, gararo ka ang pigsisyon nga para, giniribo na, may hydrologist na naman, Jimmy. Jim? Nga. Kau lang mo na yung boss? Hello. Sige, Jimmy. Pati ang linya ko, Minuto akong nagaputol. marikan barita mo. Pati linya ko, nagaputol na. Aray ko. Teka, Makalawa ko lamang sa ibos. ang sabi ni kinapot ko si Kapitan BP, ano niya ako personal nindong assessment, ang solusyon dyan, kung kamunan hapoton. Ang simbag ni Kapitan, mugtakan nga nindanin, kupling. Kupling. So pinagkasog po na, natural, analisaron mo ngayon, once na sinugpon mo sa nayan na daiki, fitting, maluwas ang tubig dyan. Okay? Ayan ang day gigibo. Ako sa linggo, kayo pa talagang hydrologist, natatao dyan, buda plumber na expert, talagang maurag. Taaro ka na, kupling, sing kapit na, simpleng suggestion, kupling, itry ko ta ang kupling naan. Ang problema, Mabuyo nga na sa payo. Sige na. Lunes na sana, sa lunes. Sa lunes. Sige. Bye-bye. Hello. Maray na aga naman. Kinaunang ko nakiibos ta.
Iga pa ko dingding dara ko sarong na ibo sa dara kaso apo ni ano yan? Professor Jasmine oh. Ata na nga nag-aga na sa arong so ibos. Marayon. Yeah. Suggestion lang. Dumang na kay Boss Rico Salazar. Kung plumber na matibay dumaan. Baka mananggad pwede humagad kun dito sa LCWD. BP, ang tignan kakarabit mga kang LCWD, mga diotso pa. Iyon na. Tatambay mga nagbubukrat. Baka pwedeng so district humagad kitabang sa LCWD, maghagad ki advice sa mga mas tatao na digdi na. Correct. Ang nagtatrabaho mismo so tubig na. Wala ka mag-clip. Oo. Para problema ka mukha. O yan, tubero kang water district. Yeah, correct. Okay. Tumantin na mga agad dyan. Taisipon mo yan ang mga bibig kang water district. Kung Oo. madarakula yan, nakaday nagkakaproblema. Yeah. Sige ta sa Lunes. Madalang yan, di 4 sana. Pag nakahoron ta Jimmy, tabi Jimmy. Noel. Sa Lunes tayong humagad ki assistant siya digdi sa LCWD. Di ba? Perang payo na. Nagkaruwa lamang sa ibos ang imot ko. Wala mga siguro mga tampulong payo na. Awi. Kasabay na kami yung sunod. Pati si Kapitan, nagkaparagal na kakakuha. Kami mga paramati mo. Nagtatawa naman Salbata ng bareta ni Jimmy. Awin na. Okay. Ako din na si Boss Rico mo niyan. Taraman mo ko dyan siya pinakamatibay niya. Si Rico, si GM Rico Tab. I-coordinate sa Mandi. Tabagan ang kumbaga kaya ka na contract. Ta sabi contractor ang buda so taga DPWH. Bakit talaga kulang ki experience siya? Oo. Sabi ni Kapitan, ang problema kan BP, complain. Correct. Oo. Pinakasimple. Mga bagay kay Boss Rico. Okay. Sige. Salamat. Pag nakaurong ko sa aga so sa Monday so balikan mo Jimmy ana. Pag nakaurong ko sa aga, ang suggest kung ang advice tigil sa LCWD Junior tama? Oh, hello. Alas 6 na lamang. Hello. Hello. Yeah. Madali man sila yan. Karoon so prime water dyan. Tuguso ko lang yan para dahil problema so tubig ang daragaan. Digdi kita migo sa Phil Hydro muna sa LCW dita. Sa daraga, ay mangkipressure, tawarang tubig. Dahil nga diyan lang kumuha sa daraga sa sobra-sobra ba. Oo, okay. Ang tubo dyan tumugsok. Yeah. Solve ang tubig. Okay. Solve na problema yan. Yeah, okay, migo. Salamat. Diba? Lahat ko nata. Bata masirap, nakaluwa lamang sa pigkaw kong ibos. Ha? Ano daw kung niya na agad yun, pag abot ni Jasmine, may darang bihon. Tab ibos ka sa apon eh. Ngunyan, garang bihon ang dara na. Galing nga siya nakagulpi ka na kiabuso. Galing nga siya nakamalis ako sa imo. Di ba niya kime birthday ngunyan? Jomar Bien, nasa linya sa dagdag na report. Jomar, good morning Jomar. Salamat, Pipi. Good morning sa mga parantabay. Sa Rebel na Bareta, abot sa gusto mo sugpunan ko itong so sa DPWH buda kontraktor Sige, igwa kang aram. Sige daw. Bayan nang una, makasuhan ako. Ay ba naman, sa Lunes naman. Amin na. Sabi ka na, amigo ko. Kaluwa lamang sa mikropono so ibo sa pagkakaon ko. Sabi ka na, amigo kong nagkontrata. Nagkontrata ngaya ako. Sinunod ko sa spesifikasyon. Tarabla ako. Ding-diling sa parata. Sinunod ko ngayon sa spesifikasyon ng dad. Tarabla. Tabla. Pinasunod niya ako kan mga taga-dumaan sa taas. Arap na kayo na gibuhon mo. Sinunod ko ngaya. Arap nga gibuhon. Nga ni magdakulan diling siya mo. Sinunod ko ngaya, sabi ka namin ko. Mala, dumi na kulbag ngayon. So diling siya rinda. Ako tarab lang mang giraray. Kamas sa tubig.
Awinda. Abot sa 150 mga representante sali sa 47 mga barangay kan syudad kan Tabaco ang nagpartisipar BPN sa dumang aldaw na advokasya laban sa illegal na droga o ALAB seminar na ginibo kan Huwebes sa Singkasudma digdi sa syudad. Ang seminar iyon pinanginutan kan Philippine Drug Enforcement Agency, City Drug Abuse Council o CADAC, o Anti-Drug Abuse Council o CADAC kasing kan Tabaco City Mental Health Center. Katuyong kanaunang bitan na seminar na maipasabot sa komunidad kung ano ang saydang importanteng papel para pakusugon ang karaman asing kooperasyon kan mga namamanwaan para pakusugon ang laban kontra sa illegal na droga. Inatindiran man ang aktibidad kan mga representante kan Philippine National Police asin man kan mga ilidong opisyales kan Tabaco. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar. Pag magkaampalan yun na pagkaon mapulot ano. Hoy mga Ay, natin. Joshua Bino. Nasa linya. Good morning, Joshua. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag yatong bareta, importante yung BP Henry na sa sarong barangay, May igwanin mga residentes na tataong magkondusir min CPR Aha. o cardiopulmonary resuscitation. Ay, Tangani Totoo ka yan eh. Ha? Totoo ka yan. Yan so pipamp dapat baga talaga. so heart baga pipamp may counting yan eh. So sa heart baga para mabkuan. Correct. Tapos so resuscitation. Resuscitate. So Correct. bubugahan mo kiparos. Totoo ka yan. Di doonan baga sa daga, may bilang. Oh, buna nga ni maski so de man ngaya, baga so ngaya na naluluno, di ba? So mga di nakakahangos. So kikon baga hihayop. Ako maski de naluluno, hihayop ko marayo na. Minamuha lugod. Ang lawas bukaan, AOL. Ano? Ang lawas bukaan, AOL. Acts of lasciviousness. Ano? Ang lawas kan, AOL. Acts of lasciviousness. Akin na. Pino na DJ ang programa tango niya lagi. Problema sa buhay. Okay. Nagkaburukan. Kaya nagmang ka mikropono. Pano na lamang ki ano ini ki Bugakan Ibos. Okay. Sige. Go. Yan, BP Henry, importante hon na sa sarong barangay, igwanin mga residentes na tatao kaya na cardiopulmonary resuscitation o kaya CPR tangali ng inkaso dahil mantigagad may mangyaring emerhensya igwa lamang ng tataong makasalbar ng buhay. Yang BP Henry ang pinagtatauan doon ni Kapitan Glenn J. Barcelon kan Barangay Dapdap digdi sa siyudad kan Legazpi matapos na kasuudma sanggatos sa iyang mga residentes ang nagsairaron sa CPR training na yan na pinagkondusir ta BP Henry kan Philippine Heart Association Bicol Chapter aking katuwang man dyan ang Sigma Lambda Ke Fraternity and Sorority kan Bicol University College of Medicine asin Bicol Regional Hospital and Medical Center Health Emergency and Disaster Management Unit. Sigon kay Kapitan ECT Glenn Barcelon, importante hon na sa iyang mga residentes naturoan kan pagkondusir ng CPR. Sigun sa iya, matrayumpo ang resulta kan training kasuodma. Kung kaya sigun sa iya, pinagpaplanuhan maninda na mas mapahiwas ang kaaraman na ini sa iba pa tabi ni Henry na mga residentes kan sa indang barangay. Ang naging pasistema duman sa sanggatos na nagsairaron sa CPR training, kada purok igwanin representante 10 kada purok tabi ni Henry para at least ibus na purok igwa nin tatao mag CPR na mga residentes. Asin ang plano
paiwason pa ini sa mga masunod na aldawasin bulan o tangani ng mas magdakol ang makaupod mag-CPR. Iyan. Okay, good, good. Ang pabibigyan dagdag na istorya, Joshua Mino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Good morning daw sa gabos na mga listeners, sabi ni Madam Melinda Wee. Ang abangan mga tugang ang DCGB, Bareta alas 6. Makalipas, kanagkapira lang na mga patalastas. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6 gis na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, roadmap kan Albay ipresentar kan Albay Renewable Energy Alliance o area sa Agosto 5. BFAR Bicol nawawaranin paglaom na makabalik man giraray o day nawaranin paglaom na makabalik man giraray ang eksportasyonin kasag sa Estados Unidos. Sa ibang nasyon o kaya sa lado nasyonal, PNP nakalatag ang Comprehensive Security Plan para sa zona ni PBBM. DFA nagsumite ng diplomatic protest kontra China katakod kan video na pigpapareho ang Pinoy sa mga ukay. Sa ibang nasyon, 13 nagadan sa magkasiparan na pag-atake kan Russia asin Ukraine. Business news, aumento sa presyo kan diesel asin gasolina lauman sa masunod na semana sigon sa oil industry sources. Sports news, Pinay tennis star Alex Ayala masabak sa Cincinnati Open. Health news, public o publiko pipagluway-luway kan mga eksperto sa pagkaon ng French fries, hilaw na karne, asin diet soft drinks dahil sa maraot na epekto kaini sa salud. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Albay Renewable Energy Alliance o area ipinipresentar ang roadmap kang Renewable Energy kan Albay sa maabot na Agosto 5. Sa entrevista kan DCGB News kay area spokesperson Tet Triunpante, sirabi kay ni nagigibuhon ang conference ipapahiling kan grupo ang resulta kan sa indang pag-aadal sa potensyal kan Albay pag-abot kang renewable energy siring kan solar, hydro, wind asin geothermal. Sigon pa kay Triunpante nagserbing basihan ang roadmap kan maigot na pag-aadal na ginibo kan Philippine Movement kung climate o for climate justice na planong gibuhon na 100% renewable energy powered ang Albay pag-abot kan taon 2030. Sa maabot po na conference on August 5 and 6, we are encouraging and urging the local government unit. Submit na po sila ng kanilang mga list of their projects, no, yung renewable energy projects nila. Kasi nandoon po sa conference yung mga investors na talagang pwedeng mga developers. Ted Triunpante, saro sa mga co-convenor kan Albay Renewable Energy Alliance sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, tututukan na asin gigibuhon ng gabos na paagi tanganing lalo pang mapakarhay ang edukasyon asin training kan mga miyembro kan Philippine Coast Guard. Yan ang ipinahayag ni Coast Guard District Bicol Commander Commodore Ivan Roldan matapos siyang italagang Deputy Commander for PCG Education Training and Doctrine Command. Sa entrevista kan DCGB News kay Roldan, sinabi kay ni na dadarahon niya sa iyang bagong katungkulan ang leksyon asin eksperyensyang nakuha niya sa pagserbis sa distrito. Sinabi niya na magiging giya siya asin pundasyon niya ang mga ini lalo pang mapakusog ang kalidad kang edukasyon tanganing mapagpreparar ang mga personnel o personahes kan Philippine Coast Guard tanganing maging efektibo sinda sa pagserbisyo sa publiko asin pagpautob kan sa indang mandato. Siguro din natin yung ating experience dan sa pagiging district commander nung ako nasa Region 1 at sa Region 5 ay pagsasama-samahin natin, gagawin natin salamin para improve natin yung ating education and training sa ating Philippine Coast Guard.
Mientras tanto, mga tugang sa dagdag na bareta, hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Jimmy Nasalita may report. Lubang kita sa bareta, nabitbit ni Karen Ala. Preemptive evacuation, mas lalong pinaghandaan kan DOST FIVOX sa APSEMO kung ideklarar na ang tag-uran. Karen sa report. Mo ang PIVOX sa APSEMO na magpreparar na tulos ini sa mga preemptive evacuation sa paglaog kan tag-uran, partikularmente sa mga haralangkaw ang tsansa sa baha asin lahar. Sigun kay Maria Antonia Boras ang PIVOX Volcano Monitoring asin na Eruption Prediction Division Chief, makusog niya na paghandaan kan probinsya na kung maglaog na sa tag-uran, dapat insigida identifikaron ang mga lugar na dapat makapautob kay preemptive evacuation, lalo sa mga lugar na may banta nin lahar. Sa pagsabing day nawawaraan dyan sa ngunyan na talagang dakulan bumaba pan deposito asin lahar hali sa mayon dahil nga ni isa makusog pang aktibidad kay ni. Sigun kay Boras, mantang day pang opisyal na deklarasyon ang pag-asa tag-uran, mas marahay nang na-identifikar na kan APSEMO ang mga lugar na dulo delikado ngunyan sa ililuwa kan mayon, lalot minabigla na sana ang pag-uran ngunyan. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Ang mga tugang day po mawaranin paglaom ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na maibalik giraray ang pag-angat o pag-angkat o export nin kasag o alimasag pasiring sa Estados Unidos. Inan pinahayag ni BFAR Bicol Regional Director Ariel Pioquinto matapos ipagbawal kan US ang pag-angkat kan kasag dahil tadain nakakasunod ang Pilipinas sa sendang rekisito sa pagproteher kan marine mammals. Sa entrevista kan DCGB News kay Pioquinto, sinabi kay ini na ang pagbabawal nakabase sa US Marine Mammal Protection Act. Sigon sa iya, ipinahiling kan US National Oceanic and Atmospheric Administration o NOAA na kulang pa ang ebidensyang isinumiter kan Pilipinas tanganing mapatunayan ng mga polisiya asin paagi kay ni sa pag-ataman kan mga yamang dagat kapareho kan mga guidelines na ipagpapautob kang Estados Unidos. Dakula man ang panghinayang ni Pioquinto sa nasabing bagay dahil haros 90% kan alimasag makukuha sa Pilipinas ang pigbabawal kang Estados Unidos. Sa ngunyan, sinabi ni Pioquinto na aktibo ang pag-ibon indanin mga lakdang o intervention tangani ng gobyerno mautob ang mga rekisitos na pigaagad kang Estados Unidos. Hoping na sa lalong madaling panahon matatapos naman ini and makaka-comply dito naman sa pigahagad, i-reapply dito ini and then di ko man sabi kong nuarin pero may mga intervention naman ito sa tuyang national government para papadali. Regional Director Ariel Pioquinto kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, balikan ta ang report ni Jimmy Nasalita hali sa luwas. Habang sige ang mga drug by bust operation kan PNP asin PDEA sa ginubatan haros matrayong pumanan na gabos na mga operasyon. Ang problema, sige man ang surulputan kan mga street level individual. Latest kaso banggi ang pinagsarong operatibas kan PNP sa lindong kan supervision ni Acting Chief of Police Genevieve Busirin, First Albay Provincial Mobile Force, PDEA, PNP Region 5. Bilang resulta, dakop ang sarong drug personality. Ang mga na-recover na mga drug evidence, sarong pidaso nin heat-sealed transparent plastic sachet, pigtutubudan na may laman siyabo, ang timbang 0.06 gramo, ang kantidad 408 pesos, duwang pidaso nin unsealed transparent sachet na may laman, asin mga non-drug items na recover sa ngunyana sa Pudirnakan, ginubatan PNP ang suspect para sa ngatan ni nagkakanigong kaso. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Jail congestion sa Bicol. Pigibuhan din aksyon ni BJMP Bicol Regional Director Jail Senior Superintendent Jose Gemelo Taul. Angel Mostaza sa report.
Padagos niyan ang koordinasyon kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol sa mga lokal na gobyerno para sa lot donation para sa konstruksyon nin mga dugang na pasilidad para maresolberan ang jail congestion sa nagkapirang probinsya. Sinabi ni BJMP Bicol Regional Director Jail Senior Superintendent Jose Gemelo o Gemelo Taol, tututukan nila asin tatawan ng prioridad ang mga nasabing congested areas, partikular na sa probinsya kan Camarines Sur, tanganing matawan man nina espasyo ang mga person deprived of liberty. Para sa mga infrastruktura, gagamitin man ang nasabing mga espasyo para pakusugon ang mga livelihood programs as in educational programs sa mga PDL. Ang lakdang na ini ang parte man kan sa tihiya kan BJMP Bicol para resolberan ang presenting 1:7 custodial ratio kan sa mga personnel sa rehiyon asin masiguro man na ang mga PDL ang tatawanin makapakipakinabang na livelihood bago sindaan magluwas sa komunidad. Sa ngunyan, ang siniguro ni Taul na padagos ang sa inapigibong esperso tanganing man masiguro ang kapakanan kan mga PDL sa rehiyon. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Nakatalaan po na kumprag kaigwaning Comprehensive Security Plan ang Philippine National Police para sa kalimang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay PNP Public Information Officer Chief Colonel Allen Rai Ko na inisyal na nasa 20,000 na police personnel ang sa inang i-deploy sa SONA kaibahan ang augmentation gikan sa iba pang ahensya arog kan Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard. Sa ngunyan, day pa detalyado kung paano magiging deployment kang pulisya sa mga partikular na lokasyon sa kakusugan kang SONA kan Presidente. Nakatala nagibuhon ang ikalimang SONA kang Presidente sa Hulyo 27 na pigilauman natindiran kan dakol na bisita kaibahan halangkaw na opisyal in gobyerno asin nagkapir ng foreign delegates kaya taon-taon makusog ang latag nin seguridad sa palibot kan batas ang pambansa complex sa Quezon City. Dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. 1 year legislative report kan sangguni ang panlusod kan tabako. Isasabay sa sendang sesyon sa maabot na semana. Report kay Jomar Bien. Isasabay na sana sa sesyon kan sanggunian panglungsod kan tabako sa maabot na Martes ang saindang 1-year legislative report. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Vice Mayor Glenda Ongbonggaw. Sigun sa iya, sa laog kan maabuton nindang sesyon, ilalatag kan mga miyembros kan sanggunian panglungsod kan tabako ang saindang mga akumplisemento sa nakalis na sarong taon. Kada saro sa inda, ang tatawanin pagkakataon na makapag-report kan mga ginibuhan kan saindang lambang komitiba. Mientras tanto, sa Lunes na Marabanggi, sa City Plaza, gigibuhon ni Mayor Ray Bragais ang sa iyang ulat sa bayan. Jomar Bien, DCGB. Mientras tanto, mga tugang pinanginutan po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang graduation kan 327 na kadete kan Philippine Merchant Marine Academy o PMMA Salighirang Class 2026 sa mga naggraduar. 146 ang gikan sa College of Marine Transportation asin 181 man ang gikan sa College of Marine Engineering. Tinanghal na class valedictorian si Midshipman First Class Mark Owen Trilles kan Camarinesor na scholar kan Philippine Coast Guard o PCG. Mientras na salutatorian man si Midshipman First Class Jansen Bautista kan Taysan Batangas. Sa iyang pagtaram, hinagad kang presidente na ang mga bagong graduate na ipagpapadagosan magayon na reputasyon kan mga Pilipino seafarers na nagtataonin honra sa nasyon. Kasabay kay ni siniguro ni Marcos na mantinidong prioridad kan gobyerno ang kaligtasan asin interes kan marinong Pilipino, lalo na sa taho kan nagpapadagos sa tensyon sa Medio Oriente. Mientras tanto, Bishop Bong Bailon o Joel Bailon papanginutan ang misa sa Kagsawa, Ngunyan Aldao. May kinaraman sa gigibuhon na Diocesan Synodal Mission Congress, Ngunyan Pong Aldao. Report kay Joshua Bino. Papanginutan mismo ni Most Reverend Joel V. Bailon, ang Bishop kan Diocese of Legazpi, ang sarong banal na misa nagigibuhon alas 8 ang pagkaaga ngunyan na Aldao sa laog kan Kagsawa Ruins Park sa Barangay Busay, digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Saro ini
o inian na pagpupuon kan mga aktibidad katakod kan Diocesan Synodal Mission Congress na mangyayari ngunyan aldaw ng Sabado, Hulyo 18, 2026. Kung kaya yaon man ang panginbitar sa publiko na magpartisipar sa nasabi ng banal na selebrasyon kan misa na papanginutan mismo kan obispo kan Diocese of Legazpi. Pagkatapos kan banal na misa, duman naman ang sunod na mangyayaring aktibidad sa Legazpi City Convention Center o kaya LC3 Expo sa Legazpi City kung saan duman man mardangog ang magiging mensahe kan inimbitaran na keynote speaker na si Most Reverend Rex Andro Alarcon, Archbishop kan Archdiocese of Cáceres. Kung kaya tigilauman na kadakol man ang mapartisipar sa bilog na maghapon na ini, partikular na katakod kan mangyayaring Diocesan Synodal Mission Congress. Digdi sa Daraga, asin Legazpi ang magiging mga benyo. Dagdag na bareta, Josh Fabino, DCGB. Siniguro po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagdagos na proteksyon sa kaligtasan kan mga Filipino seafarers na nagtatrabaho sa bilog na kinaaban. Inampahayag ni Presidente Marcos sa iyang pagtaram sa graduation kan Philippine Marine o Merchant Marine Academy o PMMA sa Lighirang Class of 2026 sa San Narciso, Zambales, Kasudma. Sigon sa Presidente, dakol na mga Pinoy seaman ang naglalayag sa mga kadagatan na daing kasiguruhan, lalo na sa mga lugar na apektado kan tensyon sa Medio Oriente. Kaya pipakusog kan gobyerno ang maritime education as in training, as in pinakusog man ang pinagayon na sistema kan sertifikasyon kaibahan sa mga pigigibo kan gobyerno, iyon pag-upgrade kan mga fasilidad as in mga kagamitan para masiguro na nakakasimbag ang Pilipinas sa international standards. Sinabi ni PBBM na apera sa mga nabubugtak na peligro sa Middle East crisis, maabot sa 50,000 na Pinoy seaman ang nagtatrabaho sa mga barkong rehistrado kan European Union ang dapat na masiguro ang kaligtasan dahil sa mga daipigilauman na agya sa tahokan kadagatan. Sinabi kan Presidente na nakahandang umaksyon ang gobyerno as in day papabayaan na mabugtak sa alanganon na futuro ang Pinoy seafarers. Formal na pong nagsumite ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs laban sa ginibong panraratak as in racist na pagpapareho kan sa mga Pilipino sa ukay kan state-owned media kan China na China Daily. Ang protesta dahil sa serye nin mga open video as in editorial cartoon kan nasabing outlet manungol sa 2016 South China Sea Arbitral Award. Partikular na ang sarong video na ipinaluwas sa Facebook page kini kan Hulyo 10, 2026. Inot nang ipinautob kan Pilipinas ang makusog na pagkontestar kini sa direktang kahurunon ni Foreign Affairs Undersecretary Leo Herrera Lim si Chinese Ambassador Jing Quan na sarong face-to-face meeting. O sa sarong face-to-face meeting kang Hulyo 16, 2026 sa pagtripo na ini makusog na hinagad kan DFA ang tulos na pagtanggal o pagpunas sa mga panginsultong material. Sigon man kay Undersecretary Herrera Lim na siring sa klase nin isyuk ang suhay kapwa respeto na pigalaoman sa pagultanan kang Estados Unidos as hindi magkakatabang sa matanos as establing pamamahala kan relasyon kan duwang nasyon. Bilang kadagdagan na lakdang nagpadaraman informal na surat ang embahada kan Pilipinas sa Beijing sa Editor-in-Chief kan China Daily para utruhon ang demand na tanggalon ang makusog na makakakulog na content. Tinawanin doon kan DFA na suminobra ang China Daily sa limitasyon kan sarong lehitimong debating pampolitika sa pagikan paggamit kan mga mapanghamak, mapangapi as in racist na imahen laban sa mga Pilipino. Kinondinar ka nagkape ng Senador ang China Daily may kinaraman sa pagpapaluwas kan AI-generated video as in editorial material na naglaladawan sa mga Pilipino. Bilang ukay, may kinaraman sa 2016 South China Sea Arbitral Award. Sigon kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, suminobra na ang China as in day tutugutan kan nasyon ang racist as in dehumanization. Sinabi niyang dai pagkakasinibutan pwedeng magsulbiran sa rarom kang lay ebidensya as in diplomasya as in bako sa paginin intimidasyon.
threats asin sala na propaganda. Binatikos man ni Senate President Sherwin Gatchalian ang nasabing AI generated video na sigon sa iya sarong klase nin pang-abuso asin pagtuya-tuya sa dignidad kan mga Pilipino. Sinabi niyang dakol ang responsibilidad kan media sa pagmuldik kan paghiling kan mga nasyon sa lambang saro asin day dapat na gamiton sa salang paagi. Sinabi man ni Senador Ping Lacson na ano kay ang paghiling kan China sa mga Pilipino. Ano man sindak kun pag-uugali asin karakter ang basihan. Sinabi man, sigon man kay Senador Francis Pangilinan, bako magkakanigo ang ano man na media organization na nagasabing pagdiserbi nin katotohanan lalo na sa sarong state-run media outlet na nagrepresentar nin sarong nasyon sa lakdang na ini. Imbes na magsulong nin pagsabot sa sin respeto sa siring na klase nin propaganda, bako sa nang insulto sa mga Pilipino nang raot sa kamautan kan China na midbidon bilang sarong responsable asin pigrespeto na leader sa international community. Mga tugang saggod po sa katapusan kan Hulyo ang mga national government agencies para isumiter ang kinakaipa na report para sa performance-based bonus o PBB kan sa indang mga empleyado. Sigon ini sa Department of Budget and Management Assistant Secretary Gerald Handa na may 20 aldaw ang mga ahensya sa ilalim kan Executive Order No. 61 para magsumiter kan sa indang compliance report as in iba pang requirement. Pagkatapos kay ini may 60 aldaw ang validating agencies para verifikaron ang isinumiter na dokumento. Target na mailuwas sa katapusan kan Agosto o sa primerong semana kan Setyembre ang pinanalistahan kan mga kwalipikadong pagserbi kan 2024 PBB. Bareta sa ibang nasyon, kalipas lang mga tugang kan mga patarastas alas 6:27 na ninaga. GB News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of DBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention!
Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, Salary Loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ako po ay si Aling Lydia. 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Di ko alam na nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. GB News Express. Paretang o niyan mga tugang sa ibang nasyon, dahil po mababa sa 13 katao ang nagadan sa magkasiparar na pag-atake kang Russia asin Ukraine. Sa parte kan Ukraine, tinarget kan Russia ang syudad kan Zaporizhia, Odessa, Kharkiv, Sami, Donetsk asin Kryvyi kung saan nagresulta sa paggagadan kan mga sibilyan asin pagkaraot kan mga edifisyo. Sa ibong nalado, i-report man kang Russia na sarong sibilyan ang nagadan sa Belgorod region dahil sa shelling kan Ukraine. Sigon sa report, guminamit ang Russia nin guided bombs, missile strikes asin drone attack na nagdara nin mahiwasan na danyos asin lugadan sa sobra 50 katawo. Sa Odessa, tuminama ang missile strike sa infrastrukturang sibilyan. Mantang sa Sami region, tulo ang nagadaan sa aerial bomb attack. Mientras na i-report man kan Moscow na tinarget kan Ukraine na nagkapir ang cargo ship sa Sea of Azov na Azov na pigagamit para sa transportasyon asin agricultural products asin supply sa Crimea. Padago sa nagkukusog ang tensyon sa gyera na sobra ng 4 na taon ang durasyon kung saan ang United Nations nagpatanid na kan Hunyo 2026 na magiging pinakamadugo. Business news, pigalauman, mga tugang na magkakaigwanin big time oil price hike sa produktong petrolyo sa masunod na semana. Pigkakarkulong maitasin presyo ang diesel ni 9 pesos, 50 sentimos sagkod 10 pesos, 50 sentimos kada litro. Mantang 350 sagkod 4 pesos 50 kada litro man ang posibleng dugang sa gasolina. Sigon sa sarong oil industry sources, dara ini kan magkukusog na tensyon sa Medio Oriente kay bahan ang pag-atake kan Iran sa mga commercial na barko sa Strait of Hormuz asin mga retaliatory strike ang United States. Napiktaran man ang pagitaas kan presyo kan kahaditan kan pag-atraso kan supply nin petrolyo asin pagbawas nin diesel exports gikan sa Russia. Ang pinal na anunsyo sa oil price adjustment papaskil kan mga kumpanya nin petrolyo asin DOE sa Lunes na udto. Sports news, mga tugang na dugangan po ang partisipasyon kan torneo kan Pinay tennis sensation na si Alex Ayala sa pagpon kan hard court season. Masabak sa 21 anyos na Pinay netter sa Cincinnati Open na mapuon sa Agosto 8 sa Ohio, United States. Ang Cincinnati Open sarong WTA 1000 event na papartisiparan nin mga makukusog asin matitibay na tennis players na nasa top 10. Panginginot na listahan sinda Arina Sabalenka, Elena Rybakina, Aika Swiatek, Coco Gauff, Mayra Abriva, Linda Noskova, Carolina Mochova, Naomi Osaka asin Jessica Pegula, kay bahan man sinda Sainip Sonmez asin Iva Jovic, Maya Joint asin Laila Fernandez. Bago magsalang sa Cincinnati Open, mahiling una sa aksyon si Ayala sa 500 Mubalia Daisy Open na maarangkada sa Hulyo 27 sa Washington, D.C. Maintraman siya sa 1,000 Canadian Open sa Toronto, Canada sa Agosto 1. Ang mga torneo, parte kang preparasyon kaini para sa US Open na mapon sa Septyembre sa New York. Igalauman na sa Giraray, maarangkada si Ayala sa torneyong papartisiparan kaini
sa paghakot ng premyo, lalo na takaibahan na siya sa mga seeded players. Siring man, maingat si Ayala sa iyang earnings sa nakalihis na Wimbledon Championships na nakatipon din sobra sa 24 million pesos sa paglaog kani sa 4th round kan singles open. Pero posibleng may bawas pa ini sa tax asin pigpapatawan kan organizers. Sigon kay Ayala na I like to be cautious with my money. I'm still so young, so I am so lucky and blessed to be under the guidance of my parents to learn to manage that well. Nasa Manila si Ayala para sa nagkape ng serye nin meet and greet bago magbiyahe sa Amerika para punan ang training camp kay ni. Pag health news, ramon ta daw mga tugang ang istorya kasabay si News Director Mar de la Cruz. Pagluway-luway kan mga eksperto ang publiko sa pagkaon ng French fries, buda hilaw na karne, kasarabay po ang diet soft drink. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Patanig sa mga food lovers na mag-ingat sa mga pigkakaon na bako na nganing healthy. May maraot pang epekto sa laos asin sa kabilaban sa salud kan labang individual. Ini ang patanig ka mga eksperto matapos manotoran na dakol na naman na naaadik sa mga pagkaon na sa katunayan ay kakaraot palan. Nagluwa sa pag-aagal na maraot sa lawas ang pirning pag-inom ng soft drinks dahil ang sarong baso kay ni may 7 kutsaritang asukar na nakakataba asin maraot sa may diabetes. Pagirumdum ka mga eksperto na mag-ingat man sa mga diet soft drinks dahil igway ng phosphorus na nagtatanggal ng calcium sa lawas asin pwedeng maging dahilan ng osteoporosis. Base pa sa pag-aadal, bakong health French fries dahil apera sa taba asin mamantikay ni. Saruman ini sa kausa ni Nelang sa puso dahil sa langkaw sa kolesterol. Abis sa mga health experts na maging mapangugid sa mga paboritong kaunon dahil ang sobra kay ni may maraot na epekto sa salud. Health News from Newsbase, Mar de la Cruz. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, nasa linya po ang Pag-asa kasabay si Ruth Pakala sa Kamugtakan Kampanahon. Yes, maraming na pagkaaga po sa DCGP asin sa mga pinapagtangod. Ini po ang update ka nga panahon tangon yan na aldaw July 18, 2026. Southwest Monsoon o hangin habagat pa rin po ang nakakaapekto sa western section kang northern Luzon. Interest niya na aldaw buong probinsya po generally fair weather. Partly cloudy to cloudy na minsan may pulupulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot lamang po ini kang mga localized thunderstorm. Maluya sagod sa moderatong duros, hali sa timog sulong pa ng mairan na may banayad hanggang sa katamtamang paghukol kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tadigdi sa probinsya kang Albay naglalaro sa 25, sagod 34 degrees Celsius. Nagsira ang aldaw kaso bagong alas 5:25 ning aga, masulo na po at siya na alas 6:16 ning hapon. Ini po surut Pakala kang Pag-asa Legazpi, marhay na pagkaaga. Mga tugang ang mga baretang sa indong nadangog, sinurat mo ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang po si Jenny Baliran, Nicole Ann Gloriane, Shara Mileron. Asin ang bareta, hali sa Luwaskan Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB Express News Express GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo,
Ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy. Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L. Lagundili is a generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po, mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes, thank you. Balik kita mga tukang sa programa. Mga liver lovers, kumusta po ang satuyang lifestyle? Party on atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon
ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay protection o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Kaya po dapat mag-liver up na. Proper diet at exercise. Dahil po wag pong kakalimutan ang mga ganyang bagay para po sa ating katawan. Yan ha. Kaya mga tugang, ang Liver Aid Pro ay available yan sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Kaso bago, mga tugang, may report si Jimmy, may kinaraman po sa problema sa tubig dyan sa Dunya Mercedes, no? Sa Ginobatan, Albay. So dahil po nakamonitor ka sa bagong aga, ang problema, naroon man na issue ta dyan sa Ginobatan na pigo problema ni Kapitan, Boda, inapudan ta so atensyon kan DPWH, di ba? So atensyon kan DPWH na apudan ta, asin iba pa, para po mga tugang pag-irestoryahan ang concern na iyan, tayo po kikantidad na 10 million pesos para mga tugang sa water system projects dyan na solar. Ang apod kang proyekto, solar water system project, 10 million pesos mga tugang ang kantidad. Ano? 10 million pesos ang kantidad. Ngunyan, ang problema, day mga tugang nasususog, day ko aram kung ang nagtatrabaho na sa district engineering, personahes, o sa mismong kontraktor, day po nasususog ang solusyon sa problema, ta every time na matatapos ang pagsugpon kang tubo, pag pipabulos ang tubig, nagpuputok ini. Nagkukurupsit mga tugang ang tubo, pati si Kapitan, problemado naman. Tan sabi, makusugon da tabi ang pressure kan tubig mga tugang sa lugar. Uni, may mga question ako digdi, hali sa mga paraan tabay ta. Sabi, ang primerong question, kumagad ki advice digdi sa Legazpi City Water District, mga busing, mga taga dyan tabi sa engineering, tabi, humagad ka mo ki advice sa LCWD, Legazpi City Water District. Tayaon dyan sa mga eksperto, sa pagsugpon kitubo, dito nagpuputok. So gabos na effort, ginibo na, sabi ni Jimmy. Ginibo na sa gabos na effort, pag i-on sa tubig para dumalagan sa tubo pababa sa barangay, nagpupuros ngak ini, nagkukurupsit ini. Saan ang problema? Sabi, nagkumino na daki mga eksperto sa plumbing, kumino na. Dito nakukuha iyan na problemang iyan, dahil nasusolusyonan ang problema ng tubo dahil magputok o may nag-question man kasabagaw na steel pipe ang gamiton. Bakal. Ikaw pa ngunyan yung kibakal na tubo? Ikaw pa ano? Kundi, guminasto na sa gobyerno, guminasto na sa kontraktor, binakal na kitubo, susog sa specification kang water system. Unang suwisyon sarong parantabay ta dyan sa Santo Domingo. Nag-chat sa kuya, sabi kang listener ta, si Mike, nag-text, di ko na-apelyidoan si Mike. Sabi niya, may resort ngayon sa Santo Domingo, parehas po kan ang setup na ginibo ninda. Ang ginibo da dyon, pinataas o tubo, pakurbada, buda pababa, para dahi magputok sa tubo. Gari, pinaikot-ikot mga tugang sa tubo. Tabi,
para suppressor da magluya. Ang pinaka-the best niya kan makagad ki-advise sa prime water, sigurado maluya hanggang mawara ang pressure kan. Laktasunta ka. Hanggang na mawara sa pressure, tamaluya ngayang bulos kan tubig. Ito, good morning, may parustabi iyan sa laog. Tama ito na every 30 to 50 meters, may bugtak na pwede mapasangaw ang paros. Pwede pala nandiyon nyo, di ba? Yan tabi, ang mga kuwana. Kaya babalikan tatabi sa Lunes ini, kauron ta live sa mga taga-engineering, taram ta suggestion, although sinda nagibo na ako, ang DPW District Engineering, dito naman kay ni, naggibo na kang gabos na effort, di ba? Guminibo na kang gabos na effort para mga tugang maibitaran an siring na masolusyonan ang problema. Kaya hanggang ngunyan po, dahil lang natutumbok kung paano iyan na pag-iyo ng tubo, nagupos nga. O pigon ang tubig hali sa water source, minapos nga. Mga tugang Bareta alas 7, susunod na. Salamat kang pagantabay sa morning hearing. Susunod na mga nagbabagang Bareta sa alas 7. Makalipas lang kayo.